Ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем халӗ хӑйсем ӗҫ шыракансем патне ҫитеҫҫӗ. Ҫакна валли вӗсен куҫса ҫӳрекен офиссем пур. Республикӑра хальлӗхе ҫакнашкал 12 автомобиль. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе малалла тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Етӗрне районӗнче паян 200-е яхӑн ваканси. Пӗлтӗр вара ӗҫпе тивӗҫтерекен центр урлӑ ялсемпе хулара пурӑнакан 400-е яхӑн ҫын ӗҫ тупнӑ. Анат Мучарсем пытармаҫҫӗ, ун чухлӗ пушӑ ӗҫ вырӑнӗ пирки пӗлмен вӗсем. Кун пирки вӗсене ӗҫпе тивӗҫтерекен центр ӗҫченӗсем каласа пачӗҫ. Вӗсем куҫса ҫӳрекен офис пуррипе халӗ кирек ӑҫта та сӗнӳ-канаш пама пултараҫҫӗ. Ӗҫ шыракансем уйрӑмах ялсенче йышлӑ. Анчах вӗсене район центрӗнче вырнаҫнӑ ӗҫпе тивӗҫтерекен центрсене пӗрмай ҫӳреме мелех мар. Унсӑр пуҫне смартфонсемпе усӑ курман ҫынсем те пур. Шӑпах вӗсене куҫса ҫӳрекен офиссем пулӑшаҫҫӗ те кунта килсе вӗсем мӗнпур ыйтӑва уҫӑмлатма пултараҫҫӗ. Тухса ҫӳремен ҫынсем, тухса ҫӳреме хӑнӑхман ҫынсем тухсах ҫӳреймеҫҫӗ. Вӗсен кунта килсе ӑнлантарса парсан куҫӗсем уҫӑлаҫҫӗ, малалла та мӗн те пулсан ӗҫлес кӑмӑл хутшӑнма пултарать. Ялти ҫамрӑксенчен ытларахӑшӗ паян Мускава ӗҫлеме ҫӳрет. Чылайӑшӗ ҫемьерен уйрӑлмасӑр пурӑнасшӑн паллах. Евгений Прокопьев та акӑ ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлес ӗмӗтпе пурӑнать. Шкул территорийӗнче халь 3 гектар лайӑх ҫӗр, безобработанный выртать. Ҫав ҫӗре хам ҫине оформить туса как бы вот теплицӑсам аталантарасшӑн. Арҫынна социаллӑ контракт ҫырма сӗнчӗҫ. Кӑҫалтан ку пулӑшӑва хушма хуҫалӑх аталантаракансем те илме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ку программӑпах вӗренме, кун хыҫҫӑн вара ӗҫе вырнаҫма, харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарма май пур. Паянхи кун ӗҫ шыракансем кӑна мар, ӗҫ паракансене те патшалӑх пулӑшса пырать. Пӗлтӗрхи ҫул пирӗн 6 ҫын ҫав программӑпа усӑ курнӑ. Ҫав программӑпа ҫав тӑкакне предприятисене каялла саплаттарса пама пултарчӗ государство. Етӗрне районӗнчи куҫса ҫӳрекен офис ҫеҫ кӑҫал 12 тӗлпулу ирттернӗ. Ҫапла майпа район центрӗнчен аякри ялсенче пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ. Шкул пӗтерекенсене професси суйлама пулӑшнӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Бахтияр Велиев.